Ah bon? Bah ouais, c'est vrai, ça je le sais. Quoi? Je veux pas ton temps. Ouais. J'ai appris à zoomer sur ce jeu, putain. C'est grave chelou. Ouais, Jérôme, je suis en live. C'est prouvé scientifiquement, Aurora. Ouais, je sais, j'ai vu ça sur internet. Essaye au moins. Moi, tu vois, je joue jamais presque. Bon, tu vas sur mon live, je veux te punir encore. va sur mon live. Aurora, Oui. hier, dès que t'as quitté, j'ai demandé à mon beau-père de se connecter sur mon compte Fortnite sur la Switch. J'ai fait que le déglinguer. Puis on a fait un duo, on s'est fait laminer. Et on a fait top 10. On a fait top 10 à 2. C'est bien, je m'en... Tu sais, Jérôme, je m'en bats Moi, les j'avais au couilles moins 20 kills, total. quoi. Jérôme, je m'en bats les couilles total, tu sais pas à quel point. C'est bien. Wesh. Cet enculé, il va me le payer, wesh. Jérôme, viens sur mon live tout de suite. Ah, quelle belle vue qu'on n'a pas. Putain, on voit juste la mer, là, oui. C'est une belle vue, hein. Putain, la grand-mère. Alors, je vais regarder la mer en vous parlant de ma vie. Si nulle et si chieuse. Salut, Jérôme. Regarde, c'est grave chelou. J'aurais la même... Ouais, je t'ai enfermé un serpent là-dedans, mais t'es une grosse malade, toi. Genre, t'as une hirondelle. Et l'hirondelle, elle s'appelait Dorpy. Bon, en fait, j'ai l'impression que tous ces animaux s'appellent... ouais, ça finit par Y. Ah, je l'avais même pas vu, wesh. Dorpy Junior. Alors, comment ils crèvent, ces animaux, là? Un lézard ou une grenouille? Ah, que piou piou. Ah, que ferme ta gueule, ouais. For 500 years, the finches Ta have been famous. gueule. Odin Finch buries the latest victims. On January 7th, Je te passe le truc hyper méga chiant. with husband Sven, Odin Finch is the first to be buried. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Je te passe le truc hyper méga chiant, je te jure. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. La meuf qui ferme son livre et clac. Ouais, je regarde mon cours, c'est super. Je te jure, Jérôme, la porte elle s'est ouverte toute seule. When Edie told people Sven Oh was ta killed by a gueule, je l'ai vu dragon, tantôt ça. she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. Waouh. Ah bah dis donc. Ah ouais, je sais c'était quoi ça en fait. C'était là où était Grégory. Hein, c'est jouet et tout. Attends, elle est où la baleine, wesh? Frère, elle est où la baleine? C'est que la baleine, c'est un élément. T'as foutu la baleine, grosse pute, toi. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the Ouais, ta house gueule. was the pink bathroom. Et je zoome. Je sais quoi, t'as ce bathroom. Le secret de la salle de bain. There's a secret in this bathroom. Il y a un secret dans cette salle de bain. It's in the last place you would look. Il se trouve au dernier endroit. Ah merde, j'ai It pas le isn't temps. in the cupboard. Il n'est pas dans le placard. It's hidden in this book. Il est caché dans le livre. Ah! Putain, je dois faire ma gueule, wesh. Il y a ma mère qui dort à côté. Putain, meuf, t'es enceinte et t'arrives à faire des acrobaties, wesh. Sven gave Sam an old Ouais, non, ta camera he'd gueule. refurbished. J'ai la flamme de He lire. never put it down. Comment s'accroupit? Ah non, ça s'accroupit comme ça. Mython! Allez, pousse-toi, connard. J'ai pas envie de chaise. Oh, Quoi? Ouh, la musique flippante, là. Ouais, j'ai mis des frissons. Mais quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a, Aurora? Allez, on va commencer par... je sais pas, en fait. I knew Grandpa Sam had a twin.
and that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Mais je m'en fous que c'est fou que tu flippes quand tu as une sauvegarde, c'est pas mon problème. How I want to remember my brother. Last night. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Ah, il est plâtré, le gosse, super, et toujours la balançoire, frère. Genre, t'es tranquille, t'es quoi sur quoi? T'es sur une branche. Je tourne en rond. En vrai, c'est... Mais arrête d'aller par là, t'es con toi aussi, hein. Je vais attendre qu'il soit droit, hein. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always Ah, ça me donne la wanted to nausée, fly. wesh. Genre, mec, t'es sur un arbre, tranquille, et tu crois que tu vas voler. Force-le. Ouais, ta gueule, la mère. Ouais, je veux faire de la mer un soir. But that day, he finally made up his mind to do it. Ama, je vais voler, I t'as told him vu? going around was impossible. Maybe if I Putain, ça me hadn't said donne la that, nausée. maybe if the wind hadn't picked up, then Elle maybe est he'd still be here. tourne. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. Putain, je te jure, je pense que ça me donne la nausée. That's what I want to remember about my brother. What the fuck, dude? The day he made up his mind to fly. Je vole. Ouais, tu peux bien. Désolé, c'était ton tour. Calvin. Calvin's story felt strange. Mort parce qu'il était con. When I was younger, I remember trying to Wow. do the exact same thing. Ouais, bon, allez, on se casse. After the funeral, Ah, Edie roped off Calvin's half of the room. bah, c'est bizarre, la dernière fois, je l'avais pas reçu, wesh. Quoi? Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Regarde comment c'est trop cheaté, wesh. Je te jure, tu trouves ça chez toi, je crois que c'est la folie. Hein. Un papillon. Une papillonne. Allez, pousse. Poussez, madame, poussez. Clac. Mais, The passages genre, were t'as un pretty gosse de tight 4 fit. ans, quoi. Il pense à They'd faire tout obviously ça. been built for smaller hands and bellies. Non. Oh. Oh, hi, hou. Crois-moi, ça, c'est le plus flippant de tous. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. C'est le plus I never flippant thought de about how tous, hard it wesh. must have been for her afterwards. Qu'il a plus de l'eau, hein. J'ai pas envie de manger, là. Moi qui raffole des gâteaux, j'ai pas trop envie, hein. Une histoire à All the mourir. stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one.
old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just a boost. Cette histoire me fait toujours grave flipper, wesh. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Oh, Getting better. regardez, I just need the right motivation. Her biggest fan, bien bonjour à la personne qui est sur mon live. Rick, was about to Oh non, mais demonstrate j'adore pas. Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him. Right? Je te jure que c'est grave flippant, mec. Oh, j'en ai des frissons. Rien que d'y She penser. reached for the music box. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. She found Rick's crutch and imagined the worst. T'as vu, Jérôme, les traductions, ça me fait grave flipper, wesh. Ah! The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old bridge rattled and grew still. Oh dear! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is hurt and confused and... Aïe, She threw him out, mon nez. but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later, Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up. But if this is a trick, we're dead, Walter. Bien évidemment, il fallait que ça soit flippant comme ça. Ah! J'ai horreur de ce jeu. J'ai vraiment le détesté en fait. Walter, are you there? Walter vanished, but his bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned
saw the hookman, and was speechless. He was quite smashing. And right he was. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara. There's gotta be another way out of here. She played her part beautifully. Molly's door hadn't been opened in years. The hinges grow. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over. Bah, tu m'étonnes. yet. Et la meuf, elle sait pas courir, quoi, tu vois. Je te jure. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. When she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen, she was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave a La performance. représentation de sa vie. I wasn't there. Oh, le pauvre Walter. But Wesh. Barbara. Mais non, à chaque fois que j'écoute cette histoire, non. She had Oh, non, le pauvre Walter. but unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Ouh. Now that's what I call a real eerie tale. Jérôme, tu l'as trouvé comment cette histoire? Parce que moi je flippe toujours quand je l'écoute du coup. Edie told me all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Je sais plus ce qu'elle a dit. Mais... Mais en fait, c'est ça qui me perturbe. Parce qu'on ne sait pas aller au 3e étage. C'est pour ça qu'il y a ça. En fait... Mais pourquoi la chambre de Walter, elle a été... Non, ça c'est le salle de Milton. C'est la chambre It's de funny. Walter, ça. All those times I played with the music box and never found the basement key. Ouais, tu comprends, Jérôme, t'inquiète. Ah là, je suis plus en mode PTDR. Hein.
Ah, crois-moi là. Je suis plus du tout en mode PTDR, quoi. Ah. Je flippe comme jamais. Comme Jaja. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. It turned out she was hiding a lot more than that. Il n'y a pas de lumière, donc là c'est grave flippant. I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. Walter. Goodbye. I can't believe I've been down here for 30 years. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive. Ah, ma manette elle vibre, wesh. Trop bizarre. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. I always expected to be dead tomorrow. But if you wait long enough, you get used to anything. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. And then one day, everything just stopped. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. I have to leave. Well, I still can. I know it's out there, somewhere. Whatever killed Barbara. Waouh, t'es pas con. Salut. Calvin. Oui. Maybe this is all a mistake. But I need to stop living the same day, even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate Ce jeu me all, fait grave flipper, especially putain. the food. I don't Pourtant, mind j'ai if I'm déjà having joué. lunch.
single week. I'd be happy with 1 year again. I can already imagine the sun on my face. Bah, c'est un jeu où en fait, tu découvres comment les membres de la famille d'Edith Finch sont morts. Et du coup, c'est un jeu hyper divertissant. Et il y a quelques minutes, je crois que j'avais fait Barbara. Ouais, il y a quelques minutes, j'avais fait Barbara. Et voilà. En fait, il y a une malédiction qui pèse sur la famille, je sais pas si on voit là. C'est vraiment fait le truc, quoi. Et sinon, le but du jeu, c'est une sorte d'RPG. Là, on joue le rôle d'Edith Finch. Du coup, le nom du jeu, What's the Remedy of Edith Finch. Putain, mais ça me fait grave flipper, wesh. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. I don't want to make the same mistakes she made. Trying to bury something that's still alive. Voilà. En vrai, je suis hyper nulle pour expliquer, donc... I thought it was time I heard the stories for myself. And found out what happened to everyone else. Du coup, t'as tous ces membres de la famille qui sont morts. Comment et pourquoi? Enfin, comment on sait, mais pourquoi? Walter. Après, je sais vraiment plus où est-ce qu'il faut passer en fait pour... Ah ouais, tout le monde s'intéresse à ce jeu, oui. Ouais, il faut que je passe où encore là? Mais je suis une grosse tête en l'air, je sais plus voir où il faut passer. Du coup, il faut peut-être passer par là, du coup, ouais. Je crois qu'il faut passer par là, mais... Ah, j'ai envie de casser le burn. Tu le fais exprès, c'est pas possible. Non. Si, je suis sûre que c'est pas... Bon, du coup, je sais même pas par où il faut passer, en fait. Ah ouais, je crois qu'il faut... Voilà. Par la forêt. Ouais, c'est par là qu'il faut passer. I don't know if I should even be writing this. Il y avait un petit chemin, t'es bête ou quoi? Bah oui, bah je viens de le voir, hein, t'es con quoi. Waouh, c'est un record. 4 personnes sont mortes. But I thought you should te know voir about your galérer un peu. 4 personnes qui te voient galérer. Oh bah tu m'étonnes. Ça c'est grave chelou ça. And the history you're a part of. Bon. Ah ouais. Ah. Ah. Ouais, du coup c'était là mais j'ai pas eu le temps de lire. Ah, je suis deg. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Du moment qu'il n'y a pas une statue de Bouddha géant. Genre t'as peur de Bouddha toi, t'es sérieux? Non. Mais ce serait vraiment chelou. Bah écoute, je crois pas qu'ils aient ça. Hein. Il y avait des têtes d'animaux dans la chambre de Molly, mais Quoi? Bah ouais. Mais le voir passer, il faudrait que je recommence tout le jeu et du coup j'ai la flemme. Je le referai dans un prochain live où je ferai tout le jeu en fait. Ah ouais. Mais là, ce sera dans un prochain live. Ah, tu vas déglinguer un portillon ou quoi? Hein? Tu vas déglinguer le portillon? J'ai pas compris.
Ah, j'allais dire, tu vois le portillon que t'as ouvert là? Ouais. J'ai cru que t'allais le déglinguer avec coup de pied. Oui. Boum. Octogone. C'est Je reviens. bien. Merde, du coup, faut que je passe par où maintenant? Ah oui, c'est par là, je crois qu'il faut que j'aille. I think we've been surrounded by death for so long we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Mais voilà, c'est ça qu'il y avait dans la chambre de la grand-mère. Là, putain, c'est grave chelou, il y avait des photos et tout. Si vous voulez savoir, c'est tout au début du live. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Molly Finch. Calvin. Sven, Ellie. Walter. Barbara. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. She could see it poking out of the water at low tide. Edie said she dreamed about the old house every night. Edie's side was always easier for me to understand. Est-ce que vous êtes là, wesh? But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. There's so many things I wish I could ask my votre mom famille maudite. Part of me thinks this is Et ça, what vous she l'avez pas wanted compris. all along. For me to come back someday and find everything out for myself. But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. C'est pas encore beaucoup, ça. Je vais laisser la surprise à Jérôme. Ouais. Juste 2 minutes. Ouais, je crois que c'est pas possible. Je crois qu'en fait c'est à cause du titre que vous êtes tous venus. C'est moins créatif aussi, c'est très bien.
peut bien dire que ce truc il est chelou. Ouais bon j'ai la flemme d'attendre genre donc du coup They were both pretty intense. non vous entrez dans une maison vous voyez ça. Impossible de pas fuir. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Oh là là, le câble. Ah, putain, que ça, il est la plus satisfaisante. Tiens, je te marche juste non-respect. Tiens, tiens, tiens. Ça ne sert à rien. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Hmm? Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Quoi? Perfect. Ouais. J'ai dû aller manger mes tranches. It's gonna rain the whole weekend, isn't it?
never forget this weekend, Dad. That's the spirit. Smile, Dawn. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. Oh non, on va deux qui pissent quoi. Definitely should not have drunk. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. Il m'accuse de l'avoir, mais je ne l'ai pas. Nothing quite like being outside. Hold still. Hey! That's a keeper. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dawn. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Dawn, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. C'est quoi? Là, Doesn't tu being out regardes, here là. make you want to chill out? Là je To tell you regarde the rien, je suis en truth, train de filmer. 20 years. Dawn, don't you think you could find something more interesting to photograph? You don't need to waste any more film on me, kiddo. Aurora, Quoi? il chasse Last Bigfoot. time I was with my brother Calvin. J'ai pas compris. That was a great trip. Il chasse Bigfoot. Eyes, Dawn. Mais non! Ils font juste de la chasse. Before you take the shot. Dad, I Moi, j'ai joué à mon nouveau jeu. Ouais, Ouais. tu veux. Let me get behind you. do I have to do this? Dawn, you don't have to do anything. Pas longtemps, c'est rien. C'est rien. Great Comme, shot, hier, Dawn. Enfin, promis, il a pris de la tête. I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay? Moi, je vais faire un live, Aurora. Ouais. Bon, regarder sur ton tel. Dad, it's twitching. I think That's it's totally so... normal, Dawn. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Je mets... Ouais, bon, c'est ça, c'est la fin du live. Blabla. Là, abonnez-vous. S'il vous plaît. Abonnez-vous. Allez, tchuss les pistes.